2023 сылтан туттарыллар Үлэ киһитэ бириэмийэни иккис сылын Тааттатааҕы киин балыыһа идэлэригэр бэриниилээх үрүҥ халааттаах аанньаллара туталлар. Сиһилии кэлэр матырыйаалга. Киһи доруобай эрэ буоллаҕына үлэлиир-хамсыыр, айар-тутар, дьоллоох олоҕу билэр диэн санааттан Александр Амосович тохсус кылааска үөрэнэ сылдьан сыал-сорук туруорунан, дьон-сэргэ доруобуйата чөл буоларын туһугар маҥан халааттаах аанньал идэтин баһылыырга дьулуһар. Үөрэҕин бүтэрээт 1993 сыллаахха Таатта улууһугар ананан, Томтор нэһилиэгин участковай балыыһатыгар үлэтин саҕалыыр. Онтон улуус киин балыыһатыгар көһөн, сүүрбэччэ сыл улууска соҕотох анестезиолог-реаниматолог бырааһынан, 11 сыл балыыһа кылаабынай бырааһын эмтиир салааҕа солбуйааччынан үлэлиир. Дьон кыһалҕатын таба өйдүү үөрэниэххэ наада. Кини ис дууһатын бэйэҥ көрөҥҥүн отон уонна контакт уопсай үчүгэй контакт буллаххына ыарыһа эмтииргэ судургу гыннык буолар. Быраас кэмиттэн кэмигэр идэ таһымын үрдэтэр медицина саҥа аппарааттарын баһылыырга дьулуһуохтаах диэн Александр Амосович 2007 сыллаахха анал үөрэҕи ааһан, улууска бастакы эндоскопист быраас буолар. Диагноз туруорарга ыарыы кыра стадиятын быһаарарга сүрдээҕин туһалыыр. Уонна современнай буолан киһи ыарыыны, патологияны көрдөххө туох биопсия ылан эрдэ анализка куоракка ыытан уже диагноһын эрдэ туруоруохха. Мин бу балыһабар бүгүн ФГДС ыйыстан куттахпын бэрэбиэркэлэтээри кэлэн турабын. Александр Аммосович кыдьаҕас быраас. Кини кэллэргин эрэ олох билэр этэ, хас биирдии ыарыһаҕы, уонна үөрэ-көтө көссөр этэ, уонна сүбэтэ амата наһаа элбэх буолар этэ. Мин ол иһин киниэхэ махтанабын. Биир идэлээхтэрэ ыарыһахтар да быраастарын ытыктаан Амосович диэн ааттыыллар. Кини баай уопутун, билиитин-көрүүтүн үрдүктүк сыаналыыллар. Ыарахан ыарыһах киирдэҕинэ, хайатаҕына, маннык гыныахтаахха, маннык эмтиэхтээх итиннэр сүбэлиир-амалыыр. Онон киһи быһыытынан эмиэ үрдээх көссүө сэмэй киһи. Онтон эр киһи быһыытынан бултуурун сөбүлүүр, эмиэ тэҥҥэ сылдьааччыбыт. Ону үөрэтэн биэрээччи, маннык гыныахтаахха, маннык маннык туһаныахтаах диэн. Онтон бу үрдүк наҕараадалбытынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Аны истэн наһаа үөрдүбүт. Үлэ киһитэ бириэмийэ бу үлэ дьонун өрөгөйө, бэйэни харыстаммат түбүктээх үлэ түмүгэ. Бу дьон-сэргэ махтала, кэлэктиип киэн туттуута. Тааттатааҕы киин балыыһа былырыын уонна быйыл икки идэлэригэр бэриниилээх үрүҥ халааттаах аанньаллара маннык үрдүк наҕараадалаах тиксиилэрэ бу эм эйгэтэ улууска биир туруктаах уонна сайдар кэскиллээх салаа буоларын өссө биирдэ бигэргэтэр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.